ақсүтіңден айланайын апакем, мен сені қандай кіші екеніңді білбесем, бұл қатты жазбайды болшымын. Сенің ақылмандығыңа, қайратыңа, сенің күчіңе шеніп жазып отырам. Ошенсе да, емне деп түшіндіріп, емне деп айтуға сөз таба албай, алақандай ақпаратты тіктеп отырған кезім. Ақыр түбі, менің қылған ішімді тура деп табарсың, мен аға өзіме ішінгенде ішенем. Оба, апа, сөзсіз мені тура дерсің, антсе да, түшінсің да, жүрегіңдің түпкірінде маға деген айтылбаған сұрауың қалар. Балам, қантеп өз өміріңді өзің қидың, адамға бір ғана жолы берілші, бұл жарық дүйіне менен қантеп өзің елі қоштасып кете бердің. Мен сені емнеге төріп, емнеге өстіріп чоңайттым. Оба, апа, енесің, сенің бұл сұрауыңа тарық кейін жауап берер. Әлемі менің айтарым, соғышты біз тілеп алған жоқпыз, біз аны менен күрешпей қоя албайбыз, аны үшін қан төгіп, аны үшін жан беріп, аны қиратып жоқ қылуға міндеттіміз. Айтматовды оқиым.